Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministerie fu Arbeid, Werkgelegenheid anga Jeugdzaken wani seeka wan duurzame jeugdbeleid. Dati wani taki den wani seeka wooko a beleid gi yonkuu sama di mu de fu tego, a mu de wan bunbun wooko go miti den yonkuu sama. Na so a minister fu Arbeid, Reshma Kuldipsingh, tyai kon a fesi na wan persconferentie, wan konmakandaa anga nyunsuman di be holi na tapu feeda 29 dei fu oktober di pasa de. Na ape a tyai kon a fesi taki a makandaa anga den dikitoo anga den ondoo dikitoo fu a ministerie, da den e poti a pampila fa den wani seeka a yonkuu sama wooko go moo faawe. Den wani kon anga training leli gi den yonkuu sama fu leli den taki den mu wooko. Na so a ministerie fu Arbeid, Werkgelegenheid anga Jeugdzaken e wooko go miti den yonkuu sama. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministerie fu Sociale Zaken anga Volkshuisvesting e wooko na a digitalisering fu a dienstverlening fu den. Dati wani taki ala sani fu a ministerie e go a computer. Efu wan sama a ini Saanan wani akisi wan yeepi na a ministerie ya, da yu e poti en go na internet, na computer, a tapu wan website, dan yuseefi sa si fa a ministerie e du anga a akisi fi yu di yu poti na ape, bika ala sani yu o si pe anga pe, sowtu kantoo, sowtu wooko kamba a aanvraag fi yu de. Na so tapu tudewooko 26 dei fu oktober di pasa de, da a dikitoo fu Sociale Zaken, Misi Sentelia, teke a pisi wooko ya so a ini en ana fu a bedrijfi di yeepi Sociale Zaken sete a pisi toli ya. Sociale Zaken e digitaliseer dienstverlening. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. A buurti den e kai Sophiasluis na a fosi buurti di de na tapu lijst, tapu pampila gi san den e kai a outreach fu COVID-19. Dati wani taki bigin fu fodewooko 4 november di e kon de, dan wan wookokulu o de na Sophiasluis fu holi wan vaccinatiecampagne di o gi sama corona pin. Bigin fu a dei de, da a ini omen sowtu buurti den o waka, ma Sophiasluis ne en na a fosi buurti pe den o du a pisi toli ya. Disi ya kon a fesi na wan nyunsuman konmakandaa persconferentie fu corona toli COVID-19 di den be holi na tapu fodewooko 28 dei fu oktober di pasa de. Na so a pisi toli ya kon a fesi taki Sophiasluis na a fosi buurti pe a COVID-19 outreach o holi. Dati wani taki den o go a ini a buurti a hii wiki ya fu gi voorlichting fu a vaccinatiecampagne, ma soseefi 4 dei fu november da den o gi a corona pin.